opsi baru. Tolong dibantu panitia. Iya. Silakan. Nah, tolong petak, petak. Apa, ndak ado batinyo doh. Ya, suara pertama dari Angku Profesor Doktor Mistar, pembimbing lapangan UGM, kasih tepuk tangan 50.000 rupiah dari Bapak kita Profesor pembantu dari UKM. Iya, UGM. Oh, UGM salah, UKM. Apa ya, UGM? Ya. 50.000 dari Angku Kan, kasih tepuk tangan kepada Angku Kan itu, mudah-mudahan Angku Kan selalu sehat. 50.000 dari Angku Kan. Ya, masih dapek soal 5 minit, 5 minit. Ya, waduh, ibu-ibu, tolong bantu panitia. Tolong, tolong. Itu dibantu panitia. Hah? 50.000 dari Angku Haji Sakir, dari Indah, kami mengucapkan ribuan terima kasih, semoga Angku selalu sehat. Ya, rasaki banyak. Ya. 50.000 dari Angku Wali, Bapak Wali kito, dan Wali Kota Kecil, tolong dibantu panitia. Wah, kasih tu. Bara, bara. 100. UBH. Oh, Bung Hatta, jangan ya. Bung Hatta, 100.000. Itu Bung Hatta. Waduh, mahasiswa lain dari SD, SMP kami tarimo. 10.000, 15.000. Dari Ketua Sakayu Minang Maimbau hidup, Ketua Sakayu Minang Maimbau. Selalu Bapak kita sehat dan banyak rezeki. Ya, silakan bantu panitia dan lain. Tu nan dari ateh. Ah, nak lain apa tu? Dari bawah. Ya. 50.000 dari Ketua PB Silaturahmi, Pak Ketua nan lain. Ya, ketua awak banyak. Dari Supando Koto Kaciak, Presiden Supando Pak Wali. Itu 100.000 rupiah, kasih tepuk tangan. Iya, dari Supando itu, Supando Angku Wali. Kenagarian Koto Kaciak. Limo. Pak Haji, Pak Hari Indah, iya, Pak Haji Pian. Iya, kami mengucapkan ribuan terima kasih, semoga Bapak Haji selalu sehat, banyak rezeki. Ya, tolong bantu panitia. Iya. Iya, kami mengucapkan ribuan terima kasih, rencana awak kalau balabiah, kalau dana awak balabiah, kalau cukuik, nah, 20 juta mungkin untuk 17 Agustus. Ah, target awak dah banyak-banyak tu. Agak 30 juta jadi jo. Ya, tolong panitia dibantu. Panitia, tolong dibantu. Ya. Tolong dibantu. Ya, suara pertama adalah tanpa batas tiada target. Ah, tanpa batas tiada target. Jangan lama-lama doh. Ya, silakan suara pertama. Lelang buat dulu. Cik lelang berarti 10 minit habis. Tutup panuah peta, Pak. Ya. 50.000 Sarangko Dayuang. Ba, isinya lain. Ah, awak tanyo Sarangko Dayuang. 50.000 dari Sarangko Dayuang. Ba, kesenian lain. Iya. Yok, silakan. Tolong bantu panitia itu kesenian baru awak nan banamo Pusako Tanjuang. Semarak Tanjuang. Payo Bada, Batu Laweh. Kasih tepuk tangan. Silakan. Kepada pimpinan dari Bapak, apa panitia nama tu? Tu, tu, dari sabalah. Dia capek aja 5 minit ya. Tu. Ya, silakan. Dari mana tu? Iya, itu dari Pak Haji Yen Batu Laweh, 50.000 kami sangat mengucapkan ribuan terima kasih kepada Pak Haji Yen Batu Lawas. Ya, itu. Ya, semoga Bapak selalu sehat, diberi rezeki dan panjang umur. Mudah-mudahan acara tahun ke depan Iya, acara kita akan